Ini kalau pas hujan gini kasihan teman-teman yang pakai terpalan ya. Ini lagi antrian bongkaran. Mudah-mudahan aja nggak ada yang basah barangnya. Soalnya kalau ada yang basah, ini udah ya pasti 100% teman-teman itu diklaim buat kerusakan barang atau basah gitu. Ya, mudah-mudahan aja nggak ada yang basah ya. Semangat terus kawan.